Napinggot han Eastern Visayas State University Tacloban an top 9 han Civil Engineers Licensure Examination. Ini an siring ni Professional Regulation Commission Regional Director Armon Ingles. Sumala kan Director Ingles nga nakuha ni Lee Justin Rondina han Eastern Visayas State University Main Campus an top 9 ha ginbuhat nga kanan Marso tuig 2026 nga Civil Engineers Licensure Examination nga nakakuha han grado nga 91.25. Ha EVSU Tacloban may-ada 84 nga nakapasar ha Civil Engineers, naka-record hin 54.19% nga overall passing rate nga nakalapos han national average nga 35.5%. Ha Eastern Visayas, 196 an kumuha han eksaminasyon nga yana ginpapanginano pa han PRC kon pira an pumasar. Dako ini nga dungog ha Eastern Visayas nga may-ada mga eskwelahan nga padayon nagtatap ha mga board examination. Sumala han Professional Regulation Commission, nabaroan kakulop gumawas ini nga resulta han Civil Engineers Licensure Examination. Para han DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, ini an ka-aksyon, Jimmy Angay-Angay.